Yn y fideo hwn, hoffwn sôn wrthych am adnodd a greuwyd gan y ganolfan CSA sy'n ceisio helpu pobl sy'n gweithio â phlant i siarad â nhw pan fydd ganddynt bryderon am gamdrin plant yn rhywiol. Mae'r adnodd yn ymdrin â pham ei bod yn anodd i blant sy'n cael eu camdrin yn rhywiol ddweud ei bod yn cael eu camdrin. Y camau a'r cwestiynau y gallwch ei gofyn a allai annog plant i ddweud wrthych am eu camdriniaeth, a chyngor ar gyfathrebu â phlant mewn gwahanol gyd-destynau. Gall sgyrsiau cychwynnol a phlentyn am gamdrin rhywiol deimlo fel her. Mae angen i chi wneud i'r plentyn deimlo'n gartrefol a dangos eich bod yn heiddi ei ymddiriedais, ac ar yr un pryd gofyn cwestiynau priodol, talu sylw i'w ymddygiad a chadw cofnod manwl. Yn yr adnodd hwn, rydym yn awgrymu cyfres o gamau i'ch helpu chi paratoi i drafod gyda'r plentyn. Yn gyntaf, mae angen i chi ystyried pwy fydd yn y sefyllfa orau i siarad â'r plentyn. Os oes gennych chi bryderon am blentyn, mae'n debyg mai chi yw'r person sydd yn y sefyllfa orau i siarad â nhw. Mae'n well bob amser paratoi cyn gael sgwrs â phlentyn. Pa bryd bynnag fydd yn digwydd, gwnewch yn siŵr bod y sgwrs yn cael ei chynnal mewn amgylchiadau mor breifat a phosib. Meddyliwch am y cyfathrebu sy'n digwydd drwy iaith eich corff. Mae angen i chi sicrhau bod eich corff yn cyfleu'r un negeseuon a'ch geiriau. Os ydych chi wedi trefnu'r sgwrs o ganlyniad i bryderon am ymddygiad plentyn, gall fod yn ddefnyddiol i ddefnyddio ciwiau fel ymddygiad y plentyn neu ffeithiau diamheuol fel man cychwyn, enghraifft, rwyf wedi sylwi eich bod wedi bod yn dawel iawn yn y dosbarth yn ddiweddar. Bydd angen i chi ddangos eich bod yn gwrando a bydd angen i chi rhoi amser i'r plentyn. Gallwch ddefnyddio ymadroddion fel rydw i yma i'ch helpu. Neu gallwch gynnig amseroedd gwahanol a fydd yn ei galluogi i siarad pan fydd hynny'n gyfforddus iddynt, fel rwyf am ddod i'ch gweld eto'r wythnos nesaf a gallwn siarad ychydig mwy am hyn os hoffech. Gwyddwm drwy lawer o astudiaethau amrywiaeth o resymau fod plant yn poeni na fydd neb yn ei credu os byddant yn dweud ei bod wedi cael eu camdrin yn rhywiol. Anaml y mae plant yn dweud celwydd am gael eu camdrin yn rhywiol. Dylech fabwysiadu ystym yn iaith eich corff sy'n dangos eich bod yn ei credu ac yn derbyn yr hyn sydd gan y plentyn i'w ddweud os ydynt yn rhannu â chi ei bod yn cael neu wedi cael ei camdrin yn rhywiol. Yn ystod eich sgwrs gyda'r plentyn, eich prif bryder yw sicrhau ei diogelwch a'i lles. Gofynnwch ddigon o gwestiynau i weld a yw'r plentyn yn ddiogel ar hyn o bryd yna symudwch yn ofalus ar diwedd ei sgwrs. Gall fod yno'n anodd lliwio drwy'r ffin denau rhwng parchu gyfrinachedd y plentyn a chyflawni eich cyfrifoldeb diogelu. Bydd angen i chi barhau i fod yn agored, gonest a thryloiw ynglyn â'r camau y bydd angen i chi eu cymryd, gan gydnabod pryderon y plentyn a dod o hyd i ffyrdd o roi sylw iddynt. Gall fod yn anodd dod â sgwrs i ben, yn enwedig pan fydd plentyn yn siarad am gamdrin rhywiol. Mae'n bwysig ei gorffen mewn ffordd sy'n dangos iddynt y gallant ddod yn ôl atoch. Yn ddibynnol ar eich rôl benodol, efallai bod corff proffesiynol sy'n rhoi arweiniad penodol ar sut i dylid cadw cofnodion ysgrifenedig o'r sgwrs. Mae'n bwysig eich bod yn cofnodi'n glir unrhyw bryderon sydd gennych a hynny mor fanwl a phosib gan ddefnyddio'r geiriau'r plentyn ei hun a chan gynnwys unrhyw beth rydych wedi sylwi ar y plentyn yn ei wneud neu'n ei ddweud.
Pidwch â chyfyngu hyn i'r sgwrs rydych newydd ei chael, ond creuwch darlun o'r cyd-destun sy'n sail i'ch bryderon. Yn ogystal â chyfathrebu ar plentyn, rydych hefyd yn debygol o fod mewn cysylltiad â'i rhieni neu ofalwyr. Dylech fod yn ymwybodol o'r posibilrwydd y gallai un neu ddau o rhieni fod yn rhan o gamdrin y plentyn, ond byddwch yn ofalus i beidio â chymryd yn ganiataol bod y rhieni rhan neu'r cymeradwyo'r camdrin. Ambell beth arall sy'n werth ei nodi. Mae cymsyniad bod angen i blentyn ddweud wrth weithwyr proffesiynol ar lafar os ydynt yn cael eu camdrin yn rhywiol cyn y gallwn wneud rhywbeth yn ei gylch. Mae llawer o bethau y gallwn ac y dylem ei gwneud i ddiogelu a helpu plant, hyd yn oed os nad oes gennym ddatgeliad llafar. Wedi'r cyfan, mae rhai plant nad fyddant oherwydd oed neu anabledd byth yn gallu cyfleu eu profiadau'n eiriol. Mae angen diogelu'r plant hyn hefyd. Mae'n bwysig ein bod yn gweithredu i helpu a diogelu plentyn drwy lehau ffactorau risg a chynyddu ffactorau amddiffynol i'r plentyn, rhiant nad yw'n camdrin a'i teulu ehangach. Byddwn yn trafod hyn yn ein fideos nesaf. Yn achos camdrin rhywiol, rydym i gyd yn credu mai rhywun arall yw'r arbenigwr, ac na allwn ni ac na ddylam ni fod yn ymchwilio i bryderon. A dweud y gwir, fel pobl sy'n eisoes yn gweithio â phlant, mae gennym yr holl sgiliau sydd ei hangen arnom i gael sgyrsiau sensitif ac sydd weithiau'n anodd â phlant a'i teuluodd. Gall camdrin plant yn rhywiol deimlo'n anodd ac yn gymleth. Ond mae gennych y sgiliau i wneud hyn a thrwy gydweithio gallwn fynd i'r afael â'r broblem. Rydym yn eich annog yn awr i gael golwg ar ein hadnodd, cyfathrebu a phlant sydd ar gael ar ein gwefan.